tiprasarokni birmanokno nahari naikhanke belai ke khakhamu tamni bagai hinke sengtini sini hau seng tongoisi boini dofani bororok bai satokjak tonani sini manthaino seng manani hinke lamaka sulainani laharka sulainani abo kaise dengsi sini samungba tini seng lamaka suya hinke sengtini mokole moktei khiklai kamya hinke sini manthai seng manlia detai tamni bagai seng sini samung eba sini manthaino seng manani hinke lamaka sunani nang seng besek tolao klai tongkha seng majority o khobjagri minority o seng khobjagri besek si seng tolao klai tongkha abo nang ang kebang ko borok dong saimano hai phano tini rangni tuyo eba rangni mokolo je nahare nohurmani bising tui ranggomang keleknai kebang ngai thangmung tong belai ke wana masing jatini tiprasarokni bagai thinang bo jagao abo ke sawai manya kubino thongrang jo to borokno thanglayo hai phano warai chaklaimang tini kachawi thangbayo belai kha khamjaknai kok ari rok tini sbai phainai rok ayang narni tini borok septe kesep mang seng tebusak sing sederi tongsinai belai ke kha khamjaknai kok sini manthaino seng manani hinke lamaka sulainani besek sing thangnai salogono kha belai kha khamjaknai lahar ka sute kebang ko bororokno dofani bagai coba klaimani bising tui langma ari ui thangmarok nukha aboni yagulo seng nukha kebang ko no mal khongrok bai lahar ka sunani thangtani wo accident rok ngai langma ari marok nukha dini bike thutai lahar pati mungo langma ari marok nukha boibe tokjakmani bujagai ba asokno langma ari marok nukha thangnai salrok goseng biswajit debormani kokrokno belai ke moitomano kha khamjaknai kok 2016 eba 2016 ni kokrokno seng aguli ha kotoros dini aguli chiti taun kotorok bujak marok seng tabu moito tongkho belai ke kha khamjaknai kok ajorani kokrokno seng wan sugonya ya hinke sini manthaino seng manani hinke besek seng kosto khanyana besek seng kapnani na dini o hani besangai seng tongaibo sini mung sapawar krikya aboni bagaino tabuk bubagra hinjagai tongnai samukhlai tongnai tini o hani bubagra hanai botini no compromise ni samukhlai tongmani belai ke samung keseng khenuk jaka tamni hinke bini bisingte belai keplai khenuk jagai tongu tabuk belai ke khatong khaja ke tong thoknani naidi seng interlocutor seng manani thangai tongmani jorao phanosi seng sini manthairokno seng manlia lahar ka sulaisi seng sanlaina nanglaisiu bo jorao seng klai tongoi kha busak bri manchi nangai tongkha o tiprasarok bo jorasi seng yogoi tongsinai o hamya bemarni eba o satok jakma jagani seng belai ke wan suktai tongo nang ang wan sukdi hamya lamano seng khiplaisiwan hambai warai chaglayo hale kumawu